Ua amata le tausaga i soifua maumau ona o tulaga louloua o le tau, ina ua taofia ai mo se taimi le tumau le sailiga o le tama 43 tausaga o lo o leiloa pea i le sami. Na foi ane le toatolu o le aufagogota ae misi le tama lea o Samusu o lo o leiloa pea. O timuga ma tafega o le faaiuga o le vaiaso, ua molimauina mai le afaina ai foi o le soifua o se alii talavou mai le vaitafe o Sauniatu. Na alu sailiga ma toe maua ane i le aoauli o le Aso Sa ananafi e pei ona lipotia e le paaga. Peitai, o le vaitafe lea i Sauniatu ua nofo uta lava i ai le nuu ma o lo o i ai foi faailoilo mo le saogalemu. O Sauniatu ma Manunu e tuaoi o afioaga ia i gauta o Saoluafata e ogaoga lava avega a vaitafe o lo o oso ane ai e ui o nisi ia o mataaga iloga i lo tatou atunuu i le matagofie ma le laumamā o le teuteuina. Peitai e oo lava i tagata o le afioaga ua masani ai na aafia ai lava soifua talu le faatinoga o galuega fesoasoani e pei o le tafea o le teine aoga ae taumafai atu le tama e nofo lata i le vai e sefe mai ma la tafefea faatasi ai i tausaga ua tuanai. Ae i le taulaga i Apia ua tapunia le auala sima i le va o Tulaele ma Lotopa talu e ogaoga foi aafiaga i taavale tafefea ai ma uta oloa ae o ave taavale. O tagata lava e nofo lata i le auvai e muamua tali atu i faaletonu tutupu. O lo o faaauau pea lapataiga mai le Ofisa o Vaai Tau mo le atunuu e nofo uta i tafega ma sologa ae o lolovai. I nisi o tala, na to'a le aiga e ana tamaiti e toatolu lea na faalauiloa nei i luga o fesootaiga televave i le vaiaso talu ai mo se fesoasoani i le atunuu, ina ua fememea'i matua ma au aiga o le tamā o tamaiti po o fea ua mou faafuasei i ai le fanau. O le fanau lea toatolu na tuu lava e le tauaiga i luga o le Facebook talu popolega ma taua e le uso o le tamā o tamaiti ina ua tatou fesiligia o le fanau a lona uso e tausi lava e latou ma o latou matua. Talu ua tetea matua o le fanau lea alu le tinā ae sa vaai e matua o le tamā ia tamaiti ina ua maupaolo foi le tamā ia i Savaii ma latou vaaia ai le fanau lea. Peitai, o le popolega ma le fememea'i na saili ai loa i luga o le Facebook i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, ae o le po le Aso Toonai na maua ane ai le tala o se tasi o le aiga o le tinā o tamaiti na ia avea faananā le fanau lea. Sa fesootai foi i le Ofisa o Leoleo ma fautuaina latou e faatali le faasalalauga e leoleo se i atoa le 24 itula talu ona leiloloa ona tuu lea i luga. Ae o le mafatia o le aiga o le tamā o tamaiti na tuu ai lava i luga o le Facebook, ma o le aso ua maua ai le avanoa o le toomaga mo e puapuagatia e feiloai ai ma le tamā o le fanau e pei ona talosagaina ai se fesoasoani. Ma taua e le tatou paaga ua tupu ane lenei faaletonu ae ua fetaui ma le ae o aoga a le fanau. O le taua o tapenaga o fanau mo le aoga lea ua faia ai le faatatau a le Malo e tatau ona maua i se taimi o le masina lenei le fesoasoani tupe e le itiiti ifo i le $150 a le tagata e aofia ai ma tamaiti aoga uma a Samoa. O lo o faamalosia pea lapataiga o timuga mamafa i le tatou atunuu i lologa faapena foi mo savili malolosi ma lapataiga mo ogasami. O se vaega faatupulaia o fetaiaiga o savili ma timuga fesootai atu i peau o le ea o lo o taoto ai nei lata atu i motu o Toga, ma o lo o aumaia pea ia uiga loulouā o le tau e pei ona faamauina i vaega uma o le atunuu mai le po anapō e oo mai i le taeao nei. O nei uiga o le tau e ono aumaia ia timuga nisi o taimi ma e mamafa o malolosi ma faatautau savili o le toelau po o savili mai matu i sisifo. Ua matauina le tapunia ai foi o alavai i luga o auala e pei o le vaitafe i le va o Tulaele ma Lotopa. Fautuaina foi aiga o lo o nofo i nofoaga maualalo e tautuanā fanau, aemaise o le ae o aoga ma timuga faaauau. Ma paʻū ai le tau o le suauu, le penisini ua paʻū i le 5.7 sene i le lita mai le 2.97 i le $2.91. O le kiso ua paʻū i le 22.9 sene i le lita mai le $3.22 i le $3. Kalasini ua paʻū le 18.7 sene i le lita mai le $2.85 i le $2.66 i le lita. O le tau o le masina o Fepuali sa fuafua mai le oka suauu mo le masina o Tesema 2025 sa faapea ona taunuu mai i Apia i le masina o Ianuali. Ua afua le tuuitiitia o tau o le suauu ia Tesema 2025 ona o fuafuaga e ono siitia maoaʻe le sapalai o oloa suauu le faamamaina faapea ma popolega i le ono faaitiitia o le tamaoaiga o le lalolagi, a faaopoopo i ai ma tulaga le mautonu i faiga faapolokiki faava-o-Malo i le lalolagi, o le a le mautonu foi le tulaga e i ai le tau o suauu mamā ma le'i faamamaina i lenei tausaga 2026. Tau fou o le suauu i pamu penisini mo Fepuali, $2.91 i le lita, kiso, $3, kalasini, $2.66. Ae nisi o tala usu mai le faafofoga i se vaega o le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma sui o Komiti o Fono Faavae i Upolu nei mo le 2 aso. Ae usu mai le faafofoga i le Afioga i le Palemia ma le feiloaiga ma sui o Fono Faaitumalo. E 16 lea o lo o tamua i ai le feiloaiga i le aso. Le paia ma le mamalu maualuga o itumalo uma o le taeao lenei, o lea ua 4 tausaga talu ona faatino le tatou polokalame lenei. Nofoaiga lea na uma nei, e tele luitau, tele faafitauli, tele mataupu na aliali mai. Aisea? Na ave le avanoa i itumalo uma lava e 51. Ave le avanoa i itumalo na lagolagoina le faatuina o le poloketi lenei. Ave foi le avanoa i itumalo latou te le i lagolagoina le poloketi lenei. Sa ave i ai le faatuatuaga se i fai pe faamata e sili atu le latou vaai i le manuia o le itumalo, ae le o le faaituau i Vaega Faaupufai. Lea lava na tatala faataitaifono uma sui usufono o itumalo. Faataitaifono uma sui usufono o e na lagolago, faataitaifono foi sui usufono o e le i lagolago le poloketi. O le a le tali na tatou vaaia? O lo o faatali le suesuega tele a le Matagaluega. Tele ma anoanoai faafitauli. E i ai itumalo na faamaoni a latou Taitaifono ma a latou Komiti, ae i ai foi itumalo ua avea le tetee ma le lagolago le poloketi, ua soona fai faatautala ai tupe a le atunuu. Ma e le alo le mataupu lenei, ua uma ona faatonuina le Afioga i le Minisita o le Matagaluega tatou te toe liliu mai i le mea lena mulimuli. Leaga e le tatau ona sau se tagata e faatautala ma soona fai tupe a le atunuu na fuafua i atinae mo le atunuu. O le ala lea na fetuunai ai faiga faavae o le tatou Nofoaiga fou lenei. O le mau sa tautino ia Samoa, o le poloketi lenei, o le toala faaautama o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Afai e aumai le faatuatuaga a Samoa i le taimi lenei, e tulai sui auai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauave le faamoemoe o le poloketi. Ina ia a? Ia aua la ne i toe tulai mai le mea lea e tupu i le taimi lenei. E alo i luma isi, alo i tua isi, faamaoni isi, ae faatautala isi. O le ala lea, lea tou te vaai mai i le taimi lenei, o lenei lava e tau faalo. Peitai, sa matou ave pea le avanoa i isi Taitaifono soofaatasi, o isi Vaega Faaupufai, o i latou nei ua omai ma le latou talitonuga e omai e lagolago faamaoni le poloketi aua le manuia o latou itumalo. Lea e i ai a tatou itumalo e 11, e i ai le faipule po o fea lava le pati o lo o i ai, ma le sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na alu i le palota, omai laia o laua e fai le tonu lelei mo le itumalo. O le matou talitonuga, ua uma le taimi o le palota, ua uma le taimi o finauga faapolokiki, a o le taimi lenei, silasila i le manuia o le itumalo. E le toe i ai se avanoa o fefulituaaiga. Aisea? O lea ua ave le avanoa ia i latou o faipule filifilia itumalo, ua latou filifilia ai e omai e fai le galuega ina ia manuia o latou itumalo. Taitaifono soofaatasi lenei Tumua nei, le aso lenei, filifilia faatasi ai Taitaifono e toalua o Vaimauga 2, Vaimauga 3, Vaimauga 4 ma Faleata 2. O le mau faavae, ua omai laia o filifiliga ia ua fai atu e le tatou Malo i faiga faavae fou lea ua fai, agai loa e galulue faatasi, soa le pule, tapena lelei le fono faavae, ia ma sauni le lauliliuina o le latou poloketi. Tasi lava le manulautu ia lelei, ia i ai le talitonuga atoa. Lea ua saunoa le tatou tama o le galuega i le aso lenei, faatuatua, faatuatuaina ma faamaoni. Fatu lena lea ua aumai i le taeao lenei i le tatou tama faaleagaga. Aua e leai lava se aoga o le tatou talanoa, faasoa, fai seminar, fai aoaoga, ae uma atu o atu i tua i nuu ma afioaga ae le maua se tasi. O lea foi tou te silasila mai i le taimi lenei, ia o lea lava e tau le pua ma lafo mai. E i ai nisi o itumalo o lo o tuuaia fai mai na talosaga. Se taimi ona saunoa sao lea o le pule o le poloketi, le Afioga i le Taulagi ia Unasa, ma faaali manino i latou nei e le i filifilia, e le i talosaga faaletulafono. E le mafai ona pikia oe o se Taitaifono pe a e le talosaga faaletulafono. O le isi toalima e talosaga ae omai ma tusi tetee. O le a la le uiga o le mea lena? Talosaga toe tusi tetee, o fea e tu ai? Malulu pe vevela? E le mafai foi e le tatou Malo ona tauave se mea faapea, o le ave i se tagata e tetee i le tatou poloketi. A o le lautele o i latou ua filifilia e avea ma Taitaifono Soofaatasi, o latou ia ua talitonu le tatou Malo e omai e opogi faatasi le faamoemoe o le tatou Malo. Ma o le auga lena ma le fatu o le tatou faasoa i le taeao lenei. Paia ma le mamalu maualuga o tatou itumalo e 16 lea ua tatou mafuta, mai Anoamaa 1 seia tau i Falelatai ma Samatau. O le manuia ma le lelei ma le alualu i luma o le 5 tausaga lenei, o lea ua i aao o outou Taitaifono, tou fono faufautua ma le tou aufaigaluega. Lea ua uma ona tapena e le Malo. O le a le tapenaga a le Malo? Tai $2 miliona i le tausaga. $2 miliona i le tausaga e amata atu i le paketi lea o le a sau nei ia Iuni. Taimi lenei, lea ua pasia le 1.8 o le toega o le tupe na totoe mai le Paeaiga lea na tea nei, atoa i ai le $5 miliona o le Paeaiga lea na tea nei. Tatou te laasia loa Iuni, Me, Iuni, fiki le isi $2 miliona mo tatou. Afai tatou te talanoa i le tala tuusao, e i ai itumalo e le i uma i fafo le latou miliona muamua, lea e totoe le tai $300,000. A tuu i ai ma le 1.8 lea ua pasia e le Palemene i le taimi lenei, e $2,100,000 le tupe a itumalo lea e available i le taimi lenei e fai ai tou poloketi ma mea uma. A oo atu la ia Iuni e le i uma ona faaaoga le tou tupe lea, toe faaopoopo i ai ma le $2 miliona, 3 miliona, 3,100,000 le tupe lea e mafai ona avanoa mo atinae uma a le itumalo. A o lea ua tatou posi le tupe, e tatau ona oo atu ia Me o le tausaga lenei, ua maea le 300 totoe mai le poloketi muamua ma le 1.8 o le poloketi muamua, ae le i fiki i totonu le tatou $2 miliona e amata ai le tatou atinae. O lona uiga, Fepuari, Mati, Aperila, Me, 4 masina. lea e faatulaga ai le tatou faagaoioiina o le tatou paketi lea 1.8 ma le 300 lea taatia, ia ma le $2 miliona e pasia ae le i oo i le taimi e pasi ai le tatou Tala o le Tupe 2026 2027. Ae o tala na o lenei itula, mai lau Leitio Polenisia manuia taualumaga o lenei aso Gafua.